Það var aldrei jafn margir nýliðar komið inn í björgunarsveitirnar hér í Skagafirði eins og núna í haust. Allavega 40 ef ekki 50. Hverju sætir þetta? Það sé ekki bara það hvað við erum mikið á ferðinni og sýnilegi núna. Við erum búin að vera mikið í útköllum síðasta ár og þetta ár. Og svo hafa sveitirnar verið auglýst eftir félögum og leið og fólk sér okkur á ferðinni þá er áhugi fyrir þessu. Það er vonandi að við náum bara sem flestum. Farið þið í alla grunnskóla hér í Skagafirði til að kynna? Já, við höfum gert það. Við gerðum það eins í fyrra og svona stefnum á því í vetur líka. Reyna að vera svona, láta bera á okkur svolítið. En þetta er mikill fjöldi af nýliðum en reyna að fá upp í 50 krakka. Það er bara þó nokkuð mikið en svo náttúrulega þurfum við að halda utan og fá þau til að halda áfram. Mikið þeim dettur út á fyrstu árunum aftur en það er bara vonandi að ná að halda sem flestum. Hvað eru margir félagar í björgunarsveitunum í Skagafirði? Við séum ekki með svona 200 félaga í heildina og sennilega 70 svona virka félaga, 70-80 svona misjafnt og þá kannski 50 félaga sem eru útkallshæfir, klárir. En það er nú þó nokkuð að vera alltaf á vaktinni? Það er bara hellingur sko, það er ekkert sjálfgefið að það sé raunar hægt, heldur. Og það er náttúrulega fyrirtækjunum mikið að þakka að menn fá frí hvenær sem er og geta farið og stokkið í burtu, þannig að það er mjög gott. En svæðið ykkar er nú ansi drjúgt. Segðu mér, lýstu þið fyrir mér. Og það er nær raunar Þverafjallið og Vatnsgarðið, alveg upp á Hofsjökli og svo að Eyjafjarðarsvæðinu með Siglufirði. Þannig að þetta er þó nokkuð stórt, mikið svæði. Og það þarf þá að vera kannski fólk með ólíka reynslu innan björgunarsveitanna, er það ekki? Jú, það er náttúrulega, þetta er allskís, við erum í sjóverkefnum og í fjallabjörgunum og þurfum svo að vera í snjónum og snjósleðum og með sigkalla og það er bara allskís hópar sem við erum með í gangi. Hvað drífur ykkur áfram? Ætli það sé ekki bara, við höfum gaman að þessu. Það er enginn í þessu sem hefur ekki gaman að þessu, þannig að menn hafa mikinn áhuga fyrir þessu, útivörunni og öðru, þannig að ég held að sé það sem að drífur áfram og svo bara hjálpa öðru. En nú við erum hérna með allan bílaflotan ykkar og þetta eru flotti bílar. Já, heldur betur. Þó nokkuð vígalegir og stórir. Já, en við stöndum nú bara hérna við þennan. Þetta er ykkar í Varmahlíð, er það ekki? Já, þetta er Varmahlíðarbíllinn. Viltu aðeins segja mér hann? Heyrðu, hann er 1 ár sem við fengum þennan og við vorum að endurnýja þá eldri bíl sem við áttum. Þannig að við ákveðum að fara í alvöru bíl sem að svona væri hægt að fara hver sem er og líka það að reyna að vera skrefi framar heldur en þeim sem við erum að fara að bjarga. Já. Þannig að við komumst þar sem að þeir eru. Hvaða bíl er þetta? Ég sé að stendur á henni Ford en svo þekki ég ekki restina. Þetta er Ford Pickup 350 sem er breyttu fyrir 49 tómu dekk. Það eru þessi stóru dekk. Þau hljóta að vera rúmlega metri eða hvað? Já, þau eru nokkuð stór. Hann er 504 hestöfl. 504? Hann náttúrulega er flett tungur, þannig að það þarf mikið hestöflum til að draga hann áfram í snjónum og í ánum. Við horfum líka á það að svona jeppa getur látið vaða í þessar jökulár sem við erum með hérna í kringum okkur á þess að hafa eitthvað áhyggjur af því. Já, það er bara þannig. Já. Og ertu búin að reynslu aðkonum í jökulár? Það er aðeins búin að pröfa hann. Og hvernig stendur hann sig? Hann stendur sig bara mjög vel. En svona tæki, er þetta svona ákveðin aðdráttarafl fyrir fólk? Já, er það ekki? Það er bara þannig. Þetta kveikir í mörgum að fá að taka þátt, sko. Ætlar að sýna mér nokkra í viðbót? Þetta er hérna bíl frá Sauðárkrók. Já. Sem að þeir eiga, Patrón, heppi, á 44 tómum breyttum. Já. Og hann kemst ýmislegt? Já, hann kemst og er mjög léttur og fínn í snjóinn til að sem menn þurfa að flýta sér að fara eitthvað. Já. Það er eiginlega mjög nauðsynlegt að við séum ekki allir að gera það sama í sveitunum. Skiptum aðeins á milli svona, það sé ekki allir í sama því að verkefnin eru svo fjölbreytt. Já. En þið vinnum mjög mikið saman? Já, við vinnum mjög mikið saman. Já. Það var náttúrulega bara fyrir nokkrum árum að þá unnu þessar sveitir ekki saman. Nei. Ekki bara hér heldur á landsvísu en það er bara mikil breyting búin að vera. Er það bara hugsunarbreyting? Já, bara hugsunarbreyting Þetta gengur ekkert öðruvísi? Nei, og svo vantar búið að sameina samtökin. Já. En það er miklu næra, við vinnum þetta bara í sameiningu og við erum útköll og þá förum við allir bara á stað. Já. Með sameiginlega stjórn. Þú talar einmitt sjóinn áðan, sko. Já. Þið eru með
ýmislegt fleira heldur en bara bílana. Já, við erum með bátaflokka bæði í Hofsós og á Sauðárkrók. Já. Sem eru bara þrautþjálfaðir menn og klárir í sjóinn. Já. Og þá er það á svona sótjökkum? Já. En stefnan nú og ég veit að þeir eru að leita sér að kaupa stærri báta hérna til að treysta sér lengra út. Já. Svo er hérna fjórhjól, einhver... Já, þetta er svona það sem að menn eru að byrja á að hérna, það var mjög lítið fjórhjól hérna áður fyrir. Já. Það voru bara snjósleðar, en menn eru núna að hérna, koma sér í fjórhjólinn líka og ég held að þau séu ágætt á vorin og sumrin svona þegar það þarf að... Þau fara allavega hratt yfir? Fara hratt yfir og þarf að ferja bara búnaða mannskap líka. Sko. Og þið eru með tvö? Þeir eru með tvö fjórhjól. Já. Og það er hérna á Hofsósi líka. Já. En svo er alveg slatti af sleðum? Já, það er slatti af þeim. Þessi er nú gamalt, séu ég. Já, þetta er einn af svona fyrstu sleðum. Já. En við erum sennilega með 11-12 sleðar. Já. Líka. Enda mikið fjalllendi hérna í kring? Já, mjög mikið og náttúrulega yfirleitt mjög mikil snjór, þannig að það veitir ekki af. En þó þið séu nú vel tækjum búnir, þá er alltaf eitthvað sem vantar? Já, raunverulega er það náttúrulega, eins og maður segir, það eru peningar og mannskapu. Það kostar alveg geysilega peninga að halda þess úti og öll þessi útköll og bara þessi rekstur á þessum tækjum er þó nokkuð mikil. Og náttúrulega gerum við þetta ekki nema að hafa mannskap. Þannig, en nú hafið þið 40-50 nýliða sem þið getið... Nákvæmlega. Leið og svona mikið að vera, þá kvikir þetta í örum og þá kemur fólk í þetta.